maginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sa ibang karanalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakaputing handang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Paracena.
Asin Platica ni Philip Baracena. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Ang oras na yan, hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Irigan City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luilier's newest eWASCAP service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Amcash app now or visit mluilier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pagdumit pa siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pagdumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon,
99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa uno na kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Biyernes. Undas ngunya na pagkaaldaw. Sabi nga ni gan, pista kan mga gadan. Tapos aga, kalag. Hindi kon an iba mayong kalag, mga lagkalag na lang. Ano niya na panahon, ano ba karang mayo man mga kalag, lalo sa mga buhay. So, mga buhay na politiko na dahil lamang nagtataon in relief. Ikaw sa nang inaarabot na. Ewa niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Don Cabrillas, sa transmitter si Ricky Sagayap. Tapos tang kalag na, sagkod ngunyan ang iba, mayo pagirarainin kalag. Si Tony Matic Saison. Yan ang depisil kung na ibang mga buhay, mayo pong kalag, imbis na isipon sa mga kababayan niya itong buhay ang kalag, ni kilingan, dahil lamang ni tawanin ayuda itong mga inarabot ka na grabing kalamidad. So naapektaran ka na baha. Apektado ka na bagyong si Christine, sagkod gunyan, si iba dahil pagiraray inaarabot kan ayuda kan sa tuyang gobyerno. Mahirak man ka mo sa mga kalagkay ni. Ani
Ni ba yan mga gutom, kaya ni ba nagaharap o na lang. Yan ang dipisil. Takon mayo na pong mga kinakakan. So, binaraha. So, nagkaralantupan so sa indang mga harom. Yan nga na isabot sa banuan kan na ba, usong-uso na ang harabunan. Ayuta, halos baka nasa 70% nagkaralantupan mga pagsasadiri, mga harom. Yan sa banuan kan nabwa. Ikon ang ibang mga politiko anyaon sa LGU mayo man lamang pag makulog duman sa ibang mga kababayan niya to, tapos pinipili pa so, sa indang tatawan kan ayuda kan mga relate. Yan ang siste. Garo ang naobserbaran ko pag arog na kaya na gibo kan iba niya to mga nanunungdan an pag-obserbar ko yan, garumayo na sindang kalag. Kung may kalag sinda, ano ta, dai gabos, matawan ayuda itong mga nangangaipo na inabot ka na kalamidad ngunya na mga panahon. Ang masakit kayo ni pag sinda mayo na digdi sa kinaaban, dai man lamang sinda rumdumon kan mga kababayan niya to. Kamu ngaya kan panahon. Pero nga kamo mayong kalag kan buhay pa kamo. Kaya ngunyan digdi naman niya kamo sa ikaduhang buhay. Mamamatian manindo ang sakit. Baga pinapadipisilan man sindang makaabot sa langit. Digdi pa sana sa kinaaban bako nang makadiyos, bako nang makatawan ginigibo ninda. Minsan makamurumundong pagparaisipon po ang buhay digdi sa kinaaban takon an ibang mga kababayan niya to, lalong-lalo na itong mga nanunungdan mayong iniisip pansadiring interes na. Pero dahil ninda namamatian ang kalag kan mga buhay. Tapos ngunyan pinagbabawal ang mga politikong paepal sa Campo Santo. Maka magburutwaan na naman dyan kung ano-anong pinagpaparagiribo kan ibang mga politiko. Hinda kung dakupon man yan kan mga polis. Minsan ang polis dahil man gaya nagpaparaintindi pag politiko. Pabilon dyan ang iton God. Masakit nga akin kita yung makuhaan. Madudan, pambihira. May direktiba po na bawal ang mga paepal na politiko ngunyan sa pista kan mga gadan sa Campo Santo. Bawal sindang mangampanya. Ano magkata pista kan mga gadan, mangampanya ipambira. Kundan iba, garo day nakakatios. Mga pasimpleng hero pag abot dyan sa mga arog kaya na lugar. Banganing politiko nasabi, ano nga, bawal-bawal. Magtaw nga ako ng pagkakan, pera inomon, bako man ngayon bawal. Sabagay, totoo man. Pero kung agwa di pataranta, yan ang bawal na ipagtaukan sa rong politiko dyan sa Campo Santo. Pero kung mga tubig man sana, maisnakan, ay mayo yan problema. At least nakatabang. Kundi may mga direktiba kaya na minsan alanganin man. Oro bawal nagkain dolo, dahil man nagkakabarawalan. Dahil mga pasimpleng heroan ibang mga kababayan niya to. Lalong-lalo na po ang ibang mga politiko. May napasimpleng niya ng mga panahon. Pero kung ang kalag ninda may puso, iisipon ninda kung ano ang kapakanan kan kapwa ninda kung yan ang mga panahon. Ano ba garo mayo naman puso ang kalag kan ibang politiko? Iba naman ang iniisip. Nasa isip kan ibang mga politiko niyan digdi sa satuyang nasyon.
basta nga kami nasa poder, marhayan buhay, igwang kwarta, igwanin mga lulunadan, igwang mga pagsasadiri, mga daga kung ano-ano. Okay, yan buhay. Siyempre, isip kan kalag. Ay, santisima kung arog na po kaya nan kaisipan kan ibang mga politiko. Nag-Iraq na ka mga Pilipino talaga. Digdi daw kita sa nagindanyo sa mga infrastruktura sin agrikultura digdi po sa Rion kan Bicol na nag-aabot na sa kantidad 4 bilyones de pesos sigun sa Office of the Civil Defense. Maabot sa 4 bilyones na kantidad ng danyo sa infrastruktura sa agrikultura na eristro digdi sa Rion kan Bicol huli sa bagyong Christine basado sa pinakabagong datos kan Office of the Civil Defense digdi sa naunang bita ng Rion. Sigon sa ahensya, pinakadakulang sektor na nadanyaran ang sektor kan agrikultura na uminabot sa 1.9 bilyones de pesos mantang 2 bilyones de pesos man sa infrastruktura. Sa agrikultura, pinakadakulang nadanyaran ang probinsya kan Camarines Sur, sunod ang Albay, Tanduanes, Sorsogon, Camarines Norte, asinman Masbate. Dugang padigdi na sa 547,021 pamilya, asin 2,343,175 individual naman ang apektado sa Bicol. Kung saan nasa 68,589 pamilya o 264,485 individual paman ang presenting nagtitinir sa mga evacuation centers. Hamak mo yan. Sangon yan, nasa 55 na sa naman ang nairehistrong gadan alagad isa sa irarong paini sa validation mantang apat ang nawawarang parasira sa Masbate asin Camarines Sur. Mientras tanto, 471 barangays pa sa Bicol ang nalubog pa sa baha asin 113 na mga tinampuan day pa pwede ser agihan mantang 2,545 na mga karungan ang niraot kan naunang bita ng bagyo. Pero nasa linyaman si Karondang Atan pasok. Uy man ang sa tuyang dugang na baratang Karondang Pilit. Preparado na ang Police Regional Office 5 sa pagsumdum ang Undas 2024. Si Police Brigadier General Andre Pidison, Regional Director ng PRO, pinapotog ka na PNP sa region ang Bicol Shield kung saan nakamugtak na ang 282 na Police Assistance Unit, 125 Motorist Assistance Centers at in mga checkpoints sa Bilog Bicol Region. Yan traslado na sa 4 wheel sa 22 na mga kapulisan ang nakadeploy sa mga kampusan o sementeryo, transport terminals, panginot na tinampo o highways kasi iba pang pampublikong lugar. Nagpapatanit man si Brigadier General Dizon sa publiko na mas marhay ang kamay ang pagpasiring sa mga sementeryo at sinisigurado na igwadin proper identification cards ang mga kaakyan. Beto kan Piaro, kahit na mapugulan, anak ko man ang krimen, asin masiguro, ang pagiging sarkado, asin katulituhan, kada saro, Golden Nakundas 2024. Doon ang napaleta, kabarkada Karonda, John Taglito, reporting. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Kapit sa mantinir kan pasiorden sa lambang kampusan tungunyan kan mga miyembros kan Philippine National Police asin iba pang mga force multipliers. Kabali na po dyan ang Bureau of Fire Protection, ang mga barangay tanod, igwa pang mga non-governmental organizations arog ka na kabalikat Civicum na nag-aalalay man tanganing mamantinir ang pasiorden sa lambang Campo Santo digdi po sa tuyang lugar. Yan sa Santiago, one way na tinampo dyan, puun pa kasudma. Kaya
luway-luway lang po duman sa mga motorista niya to ta nganing dahil kita makaabot ni at nganing makaabot kita naligtas sa anuman na kapahamakan, sabi nga ni Kayan. Pistakan mga gadan, tapos kung maaksidente pa kita at nganing inagihan na kita nin mga kalamidad. Kaya pag-abot sa mga arog po kayan, matawong lugar, duman sa mga drivers niya to, mga motorista, luway-luway lang. Sabi kan mga gurang, luway-luway sana, basta doon. Minsan po, ang iba at ang aning matawon, gusto pang magpara o overtake, magpara pakikikarira. Bigayan, ngunya ng mga panahon. Maray kung ambulance ang sa imong nasasakayan, kung emergency, ay talagang pabiluhon mo yan. Pero kung baka uman emergency sa imong kalakawan, luway-luway sa ang aning maibitarantaan ano man na remalaso aksidente sa tinampo. Hoy, ang mga burak po ngunyan na grabe naman ka mga mahal. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip, uya pa andunang nato na nagkasalado lokal ang ugnayan sa siguradong serbisyo alay sa pambarangaywan usap ipinagsagibo sa Marinas Norte. Ipinagsagibo ang aktibidad na ini na ugnayan sa siguradong serbisyo alay sa pambarangay usap kan ika-28 kan Oktubre 2024 na pinag-atenderan kan mga residente sa liman sa barangay Kapalonga. Sa pangayan ng Manianak Purikate Padilla kan Provincial Government kan Camarines Norte, nakipaliman ang Manila ibang ahensya at gobyerno kabali naman ang mga tawahan ng PNP nganing magkatod ng mga serbisyong tinataypuan kasubos sa mga namamanmaan. Ano ba ito kan usap? Magsakonin na import ng serbisyong medical at dental pati naman ang ibang klase ng serbisyo na nakatatabang sa sirik kaning paagi buot kan gobyerno na mas mapakarayan kabuktakan kan mga residente asin man mapakusog ang sa isang access sa mapakaino ng mga ito. Ang aktibidad sa din oportunidad para man sa mga residente makakuha ng libreng serbisyong pansalud asin man makipagtrabahan sa mga ahensyang preparadong magtabang na nagtaundoon naman sa importansya kan koneksyon sa pagkultanan kan gobyerno asin kan mga namamalwa dugang na impormasyon sa lado lokal. Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Salamat Gerara Itabi Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon. Kasud ma po dyan sa plaza ka na siyudad nin Iriga. Kasud man pagkahapon nagbakal kami nin burak uita kamahal. Tulong pidaso kan bebes bread 50 pesos ay pambihira niya ako tunay. Tapos itong iba pang mga burak may nagkakantidad na nin 250 pesos hasta 600 pesos. Tapos itong mga ready-made na mga burak igwang 500 pesos. Ako grabe na ang presyo kan mga burak mo niya. Sabi ko ay duman sa nagtitinda, baka niya ako umanggot naman ang mga kalagkay ni sa presyo nindong papataw. Saka, imbes niya akong maugma sumakalag, masusuya, kamahal kan presyo kan burak. Kaya ibabaga, plastic na, binabarakal, taday naluluyos.
Kundi hindi kung maparong man yan kan mga kalag. Masabi man sa mga kalag, adi man ngaya. Huwag na ngaya plastic na mo na pagmati sa kalag ka. Kundi, kunyan kaya ang panahon talagang ang iniisip kan sa tuya pong mga kababayan, lalong-lalo na inagihan kita nin kalamidad, so pagbuhay, so kakanon. Aanon mo man ang mga burak na nakamamahalon kung mayo ka aning kinakakana. Igwa ka sa nang maialay, duman sa na maaram mo ng mahal sa buhay, digdi sa kinaban, maray ko ito tatuninong na. Kita pong mga buhay, yan isipon taman sa tuyang pagkabuhay. Kumbaga ito, nakakaintindi na ito sa tuya. Minsan kaya ang iba, abang luluho man. Pag may okasyon, bako sa ng pista sa kalaga, obserbaran niya to. Obserbaran nindo ang ugali, ang kultura kan mga Pilipino. Pag may okasyon, baga, pirmi yan na siribot-sibot, tapos kung ano-ano na saan gustong bakalon. Alagad, sinasakit nga ni na maka-withdraw. Tangon yan, masakiton ang kwarta dyan sa mga bangko. Pirang aldaw na, sige ang pila sa mga bangko po digdi sa siyudad kan Iriga, tas ibang mga offline. Kumbaga nagkaraot so mga ATM machine. Hindi ba siyempre matyaga ka daw anong oras ka abuton kan pila basta makakuha ka lang. Ang problema kung kapipila mo pa pag abot kan sa imong turnong ma-withdraw na mayo nang lawg so ATM machine. Nasayang lang so sa imong mga kapagalan pagparahalat. Pwedeng magkahilang po ang ibang mga kababayan niya to sa mga nangyayari ngunyan pag abot sa paghahanap ng kwarta sa mga bangko. Kwarta mo na nga ni, dahil mo pa pinapakinabangan, pinapadipisilan ka pa na makuha dyan sa mga ATM machine na ngunyan grabe po ang nangyayaring perwisyo sa satuyang mga kababayan na talagang nangangaipo. Kung day ka magibungon yan in paagi, in medyos, ay talagang pwedeng magutom ka. Kung dan iba, ako, dahil man believe sa ibang ugali po, kan mga Pilipino na konsuarin so, bagang oras na, saka sa na mapurulok-pulok, mahanap nin isasap na, nagparaano kan mga nagtalikod na panahon aldaw. Yan po ang problema kan ibang mga Pilipino. Mahilig kita sa rahas. Kaya kung minsan kita man sana naabala, napiperwisyo. Napipendyente sa satuyang mga transaksyon, kalakawan. Ang dapat pong mabago sa pag-uugali ka na iba niya tong mga kababayan digdi sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Ngunyan pong panahon abang sakit ka na pagbuhay. Kundi pa kita maghiringuha, ano ba kaya? Pati uy-uy na sa naman kan buhay, kung minsan nagpaparahalat ayuda, hali sa gobyerno, hali sa politiko. Yan po ang dipisil kung araw kayo ng kinagis ng pagkabuhay digdi sa Pilipinas. Imbes na maghiringuha, ang pagpaparaasahan sa gobyerno, sa kaso politiko. Natawan sindanin ayuda. Harabo na pong magtrabaho ang ibang mga kababayan niya to ay ano nang buhay tayo ni. Kaya kadakol ba kan mga standby na mga Pilipino? Ano ba mga graduado, maarte pa sa pag-abot sa trabaho. Milita nakagraduar, harabo nang maatian lamang ang kamot. Habo sinda kan mga maating trabaho.
arog kan welder, tapos ining mekaniko. Simple ho na mga pagkakitaan yan. Pero sabi nga ni kan, kung may tiyaga, ang sarong tao, matyaga ka tanganing mabuhay. Pero kung papairalon mo an ay mati nga ang trabaho yan, tapos mapagal nga, ay mayong mangyayari po sa buhay kan lambang saro. Kung magparainarte ka nin trabaho ngunyan sa Pilipinas, gutom talaga na abuton mo ta. Kadakol nga ni dyan, mga graduado po nin 4 na taon na sa sarong kurso, mayo man mga nalalaugan na trabaho, pero ano ba, pasado na yan. Yan po ang dipisil kung arog kayan ang nangyayari sa ibang mga Pilipino na pinagraduar, tapos naging standby man sana. Problema pa kan pamilya, problema kan gobyerno. Rayang kan pigparagastos kan mga magurang. Rayan, purpista, gobyerno ang nagagastos. Pero so, kung sumaguran nagpaparalapigot, makakuha na nin pantuition, pampatapos sa pag-adal kan sarong aki, ay pahalagahan man po dapat kan sarong aki. So, pigpara pagalan kan sarong magurang, ta dipisil man yan kung ang pagkabuhay mo, pagparaasa muna sa imong magurang, mientras na ikanabubuhay. Dapat pag pinadakula ka na, pinatapos na sa pag-adal, ay maghinguha ka naman na makakuha ka nin hanap buhay, nin trabaho. Yan po ang naobserbaran ko nyan sa ibang mga hobbiness na pinagsasabing millennial. Ang kadakli, tambay, tapos na nin pag-adal, tapos mayo man na ginigiribo. Minsan sige na sanabagan mga duduldog kan cellphone, kan mga gadgets. Pero pa ini sa nakadagdag sa mga Pilipino na magin hugakon puan iba ining mga guro gadgets na ini na muro high-tech ko no. Dahil inda dawa man yan high-tech kung mayong kinakakan, mayong hanap buhay, ay sayang kan pagka-high-tech na yan kung dahil gamiton. Dahil gamiton sa tama. Minsan kaya sa sobrang high-tech, ibanan piggagaramitan. Minsan ginagaramit na sa illegal, nang i-scam. Kumbaga, bakong sa tultul ang nanodan kan ibang mga Pilipino, lalong-lalo na po ang ibang mga millennial ngunyan, milita high-tech na. Dapat may disiplina ang lambang saro sa satuya. Pag-abot sa paggamit po kayo ng mga computer, gadgets o ining cellphone. Kung gustong mag-asenso ang satuyang nasyon. Sa ibang nasyon, bako man po ang arog ka ng pag-uugali ka na ibang mga kababayan niya to. Milita high-tech, harabo na magtrabaho. Kumusta man sa mga kababayan niya to na rayao na po ngunyan sa Campo Santo, Siribot-Sibot. Diba nagre-relinig pa sa nagayod? Kumbaga ngunyan pa sa naman nagrahay-rahay sa tuyang panahon na hilintaan na sirang ka na saldang pero kan mga nagtalikod na aldaw pero ming malumlum. Tapos nagtuturo tagiti, naguuran. Kaya at yan, meron makakabelo sa mga buhay na kalag sa Campo Santo tanganing magbisita. Kumbaga, tinawaan man kita nin marhay na aldaw ka na sa tuyang kagurangnan.
puro na sana malumlum ang paglaom kan sa tuyang mga kababayan. Dara kan mga nangyayaring kalamidad digdi po sa tuyang lugar. Yan nga ni sa Banwaan kan Balatan, iguana palang zipline na pinag-set up ang nakaperang residente para sa na makabalyo sa produkto o ansendang produkto sa landslide na lugar sa Banwaan kan Balatan, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Kumbaga, masakit ang pagbabalyo sa tinampod dyan sa barangay Kabanbanan sa Banwaan kan Balatan matapos ang landslide na darakan bagyong si Christine. Nag-set up nin zipline ang mga residente tanganing maibalyo ang mga produkto lalong-lalo na ang magabat arog kan bagas dahil pa kaya tapos ang clearing operations. Nakakaulang pa sa agihan ang mahibog na bulyum kan daga mahalnas na laboy. Sigon sa Department of Public Works and Highways, 5th Engineering District, sigon kay Engineer Ares Hermoso ang tagapagtaram, nakipag-koordinar naman sinda sa iba pang mga district offices tanganing matabangan sa mga gamit. Sa linya naman ka na local government unit, ka na Banwaanin Balatan, sinambit man ni Konsyal Robert Saysay na naggibo na sa naman sindanin paagi tanganing makapag-relief operation sa mga coastal na barangay. Ano ta si Konsyal Robert Saysay na sana naghihiro? Sa ibang mga kunyan dyan, official kan local government units, garumayo ng Saysay. Ano nang kinikibo ni Mayor Nina Borja? Ay, Nina Borja. Nina Bagasbas, pambirta. Pirmi kong narumduman si Nina Borja. Nagawad kayo ngunyan si Nina Borja. Tapos si Vice Mayor Cecilia Cuarto. Baka pirmi na sa naman nasa kwarto. Nagkukulong na kung mayo nang i-relief. Ay, pambira po dyan sa Banwaan kan Balatan. Pero uman yan sa problema pag nagkakaigwa po nin kalamidad. Tapos nagkakaigwa nin landslide sa mga agihan na barangay pasiring dyan sa sentro kan Banwaanin Balatan. Unyang pati biglang nagmarahalan na presyo kan mga mayor na barakalon dyan po sa merkado publiko kan Iriga. Anday lang nagbabago ang presyo an karning urig. Ining karning manok medyo nag-arolang kauman in dikit. Pero bako man nagrabe. Alagad ang bagas ngunyan naglalangkaw na naman liwat. Maka sa mga masunod pang aldaw, bumalik na naman ini sa 60 pesos ang kada kilo. Ano na daw ang masabi kay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kaday panganin niya totalmenting na itatao. Sabi niyang 20 pesos na kada kilo kan bagas, ngunyan inatake pa kan kalamidad, kan baha. Mas lalo pang malabo nang mangyari itong sa iyang mga pinagsasabing magiging 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Saka nag-29 pesos ang kada kilo kan bagas sa mga kadiwa centers na pinagsasabi ninda. Alagad, igwasa naman na pinagpapabakalan, tapos tadol man ang pabakal, 10 kilo, para sana sa mga vulnerable sector. Saka itong PWD, senior citizen, paano man palan sa mga simpleng civilian na nagtutungod manin bagas, dahil inaarabot ka na mga programang inikan sa tuyang gobyerno.
minsan masimpil baga pagparaisipon kung ano taarog kayan ang sistema samantalang kita puro man sakop kan gobyerno. Puro man nagbubuwis ang ibang mga kababayan niya to. Tapos pinipili sanan, pwedeng pabakalan kan 29 pesos na kilo kan bagas. Ang nagpapabakal pa ang National Irrigation Administration na bako naman nindang linya yan. Neya magpatubig baga ang trabaho ninda. Tapos nagpapabakal na nin mga produktong agrikultura ay pambirang buhay tayo ni. Sarala na baga sa tamanyo ang dalagan kan sa tuyang gobyerno. Ang dapat magpabakal kaya ng Department of Agriculture saka National Food Authority. Ano nang ginigiri bukan ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno na dapat iyon magtrabaho, implementar kan bagay na ini. Ang neya sinasaklawan pa man ang Department of Agriculture. Dan niya kaya kaput man kan DE. Kumbaga sarala po sa sistema dahil nga ni naasikaso ang tultol na patubig para sa mga paraoma. Nagiging kadiwa na lugod ang opisina kan niya ay pambirang buhay tayo ni. Nagkaigwaman ng mga project pagrehabilitar kan mga line canal kan niya mga paralpak pa. Sabi kaya puan, korupsyon, yan ang simpleng nangyayari digdi sa satuya. O hamak mong binaha kita dahilan sa mga palpak na proyekto kan satuyang gobyerno pag-abot sa flood mitigation program, bilyones na kwartan ginagastos. Kan satuyang gobyerno digdi po sa reyon kan Bicol na nag-i-implementar ang DPWH. Napapasain ang mga bilyon na kwartang yan na pinagsasabing para sa flood mitigation program kan sa tuyang gobyerno tanganing mapahatan ng pagbaha. Entero na lugod binabaraha ang mga kasentruhan na lugar digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Kabali na ang syudad kan Naga. Anong nangyari sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno para mapahatan ang pagbaha digdi po sa satuyang rehiyon. Kaya minsan makasuya baga kadakol budget kan sa tuyang gobyerno dahil man pinapakinabangan na gayo kan sa tuyang mga kababayan. Nagkapira sana ang nakikinabang. Pag-abot kaya sa implementasyon po ka na proyekto, dyan nagkakaigwanin na problema. Kadakol inaagihan. Paghali sa Department of Budget and Management, mapasiring sa DPWH, maagi sa politiko, ngaya kay puan ang perma appearance. Minsan nga ni, nakikisaw-saw pa man ang barangay, gusto pa nin SOP. Tapos, kontraktor, lo mismo. Pag-abot sa implementasyon po kan proyekto, bako sa naman na nanggaga SOP ang mga yaon sa gobyerno, ang mga nanunungdan, kundi pati sa bukid, igwa pang SOP. Ang ibang mga kababayan niya to, ang mga tugang niya tong rebelde, ano na yan? Taarog kaya ang sistema. Pira na ang gobyerno tadigdi sa Pilipinas. Kaya dahil talaga maasinso ang Pilipinas pag-arog po kaya. Saka dahil mapapakarayan proyekto kung kadakol na SOP ang gigibo sa mga proyekto. Minsan ang budget dahil tangani aram kung pirana sa nan inabot pag-abot sa implementasyon baka lampas na nganing banga ang na-implementar na proyekto duman sa budget na dapat itinao. Kaya dahil man kita mangalas po kung ano taarog kaya ng mga nagkakaharaman na proyekto. Grabe ang gunting kan mga proyekto niya ng mga panahon. Bakong arog kan panahon na ibadaan templada kan mga pinagkukonstruher na proyekto ka ito. Kunyan kaya malasado ang paka trabaho.
ay taman mabasol. Sanaan kontraktor? Saka nag-i-implementar ta sinda. Kumbaga, inaagian sa naman kan budget. Kaya lang, kumbaga, sarabuhatan kaya. Ngaya, sako, piraman. Sako, piraman. Harog kayan ang perming dalagan kan na proyekto digdi po sa tuyang nasyon. Paano yan mapapakarhay kung itong budget na nakakaabot, kumbaga, bitin, kulang naman para sa sarong proyekto. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Ayan, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagain ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509,
0917-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. Pamaskong padala, ML Guapa padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Guapa padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Kuha na po kitang 3 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat tabi karon nga Philip Maray na pagkaga sa imo sirigman sa mga nagkantabay di tuya. Ang paano ni grabe ang init kan panahon, garo na ibinagyo, ang Bicol, ngunyan mainit ka panahon, sinasabayan kan alpog, medyo maduros, orog na pag may nagaaging mga lulunadan. Location, yaw na kudigdi sa Tubagan Nagayo, kan Nabuak Catholic Cemetery, Karondang Philip. And sa kanyan, maluwag pa manining kalsada, dahil pa namamatayan ang traffic congestion. And sa laog kan sementeryo, yaon na po ang sa tuyang mga kababayan, mga nagpapapintura, ang kadaklan, nagpapapintura kan mga puntod, kan sa indang mahal sa buhay, ang bayad sa pintura. Kung ito katubayan lang kay banan na lettering, 250 pesos. Pero kung enterong puntod, halimbawa enterong nitso, Karandang Philip, nasa 1,500 ang bayad sa pintura. Kaya ang iba niya itong kababayan, mas ginugusto nila na tinda na lang magpintura sa medyo makakatipid. Pero kung medyo may awad-awad na kwarta, ibayad na lang ang pagpapintura. Dahil ka pamapagal. Pero nangihinayang man kaya ang iba, lalo na kung araw kaya ng kantidad na babayadan nila sa pagpapintura. Duman sa napatakod ng ilaw, mga bumbilya, nasa 500 pesos, magdamlag na yan ang bayad. 500 pesos. Duman sa mga mabakal min na burak, ang pinakabarato, 200. Ito dating 100 last year, nasarong basket na sadit, 100 pesos, ngunyan, 200 na, Karondang Philip. Ining yaon sa pinakaputan niya ito, pinakamahal na arrangement kan burak, nasa 1,500. Magagayon man kaya, haliyan sa probinsya Kanalbayan, mga burak.
na pinagdaraning dadig dito sa Banuan Kanabwa. Sa presyo kan na kuyan, kandila, pinakabarato 5 sa pidaso, sa dito man lang kaya, pirang minuto, upos na yan. Igwa ka ito mga dordakula, naka-plastic, may laman na 5 o 4 na pidaso, may 40 pesos. Igwanin na 50, igwanin 80, depende sa size o pagkadakula kan kandila. Ana ipapating kandila Ate Glenn pagbura-barato an mitsa day naglalaad. Ayun nga ni, ang baratohon pati Philip na obserbaranta, pero sa makaskas na kuyan, matunaw, grabe, may tumon pati ang turo ang kandila, grabe ang aso. Pero itong mga medyo mahal na kandila, halo yun ang buhay na may ilaw, tapos dahil masyadong maaso, karandang Philip. Igwa pa pagkakayan so igwanin mga parong ang kandila mahamot. Ito mga scented candles, wala digdikan mga nahilingan kong nahilingan kong mga scented candles. Kung ikukumpara dyan sa irin, kadakong scented candles. Kaya lang ang problema ka ng scented candles, kuyan, mas makaskas na matunaw, karanda Philip, kung ikukumpara duman sa mga esperma. Ang sabi kan mga nagtitinda, mas maray ngayon kung ang babakalon mo ma'am, esperma. Kuyan, haloy-haloy na matunaw. Baka nga ni tirang oras, buhay pa, may sindipan kandila. Pero kung ito mga mahamot, iyo ani mahamot o sentet. Pero madali malusaw ang kandila. So yan karandang Philip ang sitwasyon, and may mga nagsisel na digdinin pasakan, inibag ang asubangan kan na buwan cemetery. Kadako kan mga nakapwesto ng pagkakan para di magutom ang satuya mga mapadamlag sa mga sementeryo. Dati nga ni, digdi sa tubangan, igwa pa digdinin kariyangan, igwanin na Ferris wheel. Pero kunyan, itong Ferris wheel wara, pero may peryahan pananggat. Oh, lakop man yan, kunyan, ining mga peryahan sa Campo Santo dyan. Digdi nga sa San Isidro Catholic Cemetery sa Eriga, sa Kaduman sa Santiago, igwa man mga peryahan. Igwa man, digdi sa Nabwa, taon-taon yan. Dati nga ni, ugmahon ang mga akit na naglulunan sindang Ferris wheel. Pero kung yan, wara itong Ferris wheel, may mga peryahan lang. So, yan ang mga aling-alingan digdi. Dahil na halik. Grabe ang init ng panahon, and ngunyan, Ngunyan, nawara ka baga Ate Glenn? Pambira. Pag abot sa ngunyan, nawara. Ate Glenn, where you na? Wara na talaga si Ate Glenn. Bigla bagang naputol ang linya ni Ate Glenn. Una ko, diretso na, magayon na signal niya. Kasood ma, kakaigonin problema. Lumininaw man ko taon niya, kundi biglang naputol. Balik ka giraray tabi Ate Glenn. Nagbabalik si Ate Glenn, pasok. okay, yan nga ni karanda Philip. Sabi ko, dahil man advisable na magparadaranin lulunad ang orog na at siya napat sa hapon o bangkina, magkakatraffic pa. Kung pwede, pwede magatod lang ng anong gamit, alagad dahil pwede mag-stay dito. Grabe ang traffic digdi, pagka bangki, pagka-driving all safe day. And sa ngunyan, yung tent, mag-ibong tent, pagmalaog digdi sa sementeryo sa parteng walayaw ng tent ng Philippine National Police, may nakakaad na Kuyan Tarpaulin, Police Regional Office Side, Nabwa NPS, Ligtas Ondas 2024. May mga nakakaad dyan kung ano ang mga dapat garong-dumon kan sa tuyo mga kababayan sa pag-alis ng bahay, sa loob ng sementeryo, ano ang mga dapat na obserbar. Yan po ini pong nakakaad sa Tarpaulin kan Philippine National Police. And duman sa parting yan mong content, kinatag pa lang kan Bureau of Fire Protection Region 5.
So at siya na pagkabanggiyaw na sila digdib para po sa mga bantay. Ano, mayo naman dyan na sementeryong baha pa? Come again? Mayo naman tabi, Ate Glenn, na sementeryong baha pa dyan sa Banwaan Canabua? Wala akong aram, basta digdib sa parte ng Barangay Santiago, kung iyang pandako ng Catholic Cemetery. Wala din problema na sa nangyari ang sa tuyang sinasa pag-desikaw ng kilit. And grabe ang kilit at kanahon. Kung may mga natataga ng mga baha ng mga barangay na buwak, pera na lang, pero ang response yung pinaglan. Wala na po ito, nagrilinig na. Mga malaboy na ang kaindang natat, although dahil po namamara totally sa mga laboy, pero wala na po din baha. So yan ang sitwasyon. And Bareta niya to, marilibot-libot sa Manila yung cemetery ang katuyang Regional Director kan PNP para hilingon ang sitwasyon kan mga kababayan ta sa Lambang Cemetery yung po sa loob kan Bicol Region. Di ka na-sis location. Kabanan po ang tropa kan PNP, Bureau of Fire Protection sa luwas kan sementeryo. Glenn Nabiares ito din. Salamat, Gararay Tabi Ate Glenn, sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Banwaan Canabua, sa Santiago Catholic Cemetery. Hindi ko lang kunyang kung Santiago yang o Santiago Old. Dyan kaya sa Nabua, igubagang gurang, iguang hobin, may old, may new. Na mga barangay dyan, arog dyan sa ngaya, Antipolo Old, Antipolo Young, Lourdes Old, Lourdes Young. Tapos igwa pang gurang, igwang mayo lang gayud hobi na barangay dyan. Ang iba-iba kayaan, kumbaga sarong pangaran kan barangay, may hoben, may gurang. Pag sinabing yang hoben, pag old gurang. Yan po sa Banwaan Canabua, makonsuelo man ang mga pangaran kan barangay dyan. Kumusta man sa mga force multipliers dyan po sa San Isidro Catholic Cemetery, digdi po Ciudad Can Iriga, dyan sa Salvacion, duman sa Barangay San Ramon, siyempre dyan sa Santiago, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Duman sa mga nagmamantinir ka na pasi orden, bulos ka na trapiko. Iba nagpipreparar pa sagud sa mga panahon na ini kan mga dadarahon sa sementeryo at yan na pagkahapon. Wa pa nga mga nagigibonin burak. Diba sinasadiri na sa napuan paggibukan burak kaysa mabakal ka itong mga ready-made na aba kamahal man kan mga presyo. Oy, happy birthday palan ki Sir Ismael Cabalcanto Espanto. Kana Banwaan punin Baaw.
Sabi man ni dating Senador Laila de Lima, hindi po sa former Twitter post, can be read her message to Senator Reza Ontiveros, who is fighting for truth, courage, and justice in all hearings, whether she leads or not. A woman unafraid to fight, it was a joy to reconnect with you during the recent Senate hearing. Senator Reza Ontiveros, in my years in public service, the hope and resilience brought by teammates like you are non-negotiable, sabi pa ni dating Senador Laila de Lima. At every occasion, you have demonstrated what true service is: selfless, impartial, and always on the side of law and justice. There should be more leaders like you, leaders who are willing to fight for the Filipinos, de Lima added. Patikan mga comments, pilit ginagaya sa Miriam Defensor. Siguro mapupunta sa langit si Tatay Diggs bilang soul exchange. Daming namatay sa kanya, masalba lang ang karamihan. Ay makonselo ang mga comment nindo. Sabi man kay Ning Saro, gusto daw sa lalaking makwarta sin may motor. Pigrito ko sa Bombay, habo man. Pambira. Ay, takon ni Baman kan parong kan Bombay, kamo man daw. Awak mo kun an parong kan Bombay, nakakaagid man kan mga tugang nyatong ito man, iba? Nagngiri na. Ano bang Bombay? Karo, kunyan, parong sibuyas. Kamira daw magpararigos. Naga-planchar man in reklamong acts of lasciviousness an actress and singer na si Rita Daniela laban sa aktor na si Archie Alemania sa prosecutor's office duman sa Bacoor City kan nagtalikod na Oktubre 30. Sa iyang complaint affidavit, pinag-akusara ni Daniela si Alemania nin paghaduk asin paghapulas sa iya nin mayong pagtugot asin pauro-otro na pagbutas nin malalaswang tataramon laban sa iya, pambihira. Sinabi ni Daniela na nangyari ang insidente pagkatapos kan sarong Thanksgiving party kana September kung saan nagbutas subot si Archie nin mga malalaswang tataramon sa iya. So duman pa sana na open na si Rita. She felt uncomfortable already but she did not confront Archie during that time. Makagusto man. Kasi ang dating sa kanya, headed not men at pambihira. Lasing lang, nagbibiro lang, sabi ni attorney Maggie Abraham Gardoki, abogado ni Rita. Nahayag man ni Daniela na mientras na pinagalat kan sa iyang grab, pagkatapos kan party, si Alemania mientras nasakay kan sa rumputing van, iyon nagpundos sa iyang atubangan, asin pinagalok siyang magsakay papuli. Gon ka Daniela kan enot iyan pinaghabuan niya an alok alagad na kumbinsi siya kan respondent dahilan sa hiling niya iyan matino man ini, pambihira. Kaya ano ta nag-iba ka pa na parong mo naman gayud na borat. Pero digdi sa sitwasyon na ini, pero may motibo ka man iha. Amak mong inibahan mo pa. Siyempre, dahil manggad nagdududa ta, dati manggad na magkairibahan bilang artista. Kaya arog ka ito ang nangyari. Nagsakoneho ining sarong artista. Si Archie.
may pagkakunyan. Pero itong German Shepherd. Sa Alemanya. Aleman kayo ni. Ugali kayo ni. Minsan mga artista kaya makonselo man magpara masdan bagan mga hero-hero. Ginuluguluhan man gayon ki Daniela ining Alemanya ini. Napod sa iya baka una siya Alemanya baka po doon Alemanyak. Grabe sa gulo-gulo ki Daniela. Ay pambirang artista. Minsan makonsuelo ang mga artistang makasusuya ang mga hero-hero. Proud man ang mga Pinoy pop singer na si Junella na makabilang sa mga foreign artist na nagtampok sa 2024 Asia Song Festival 10 Culture Bridge Fiesta na pinag-ibo naman sa Molbet Stage Area, Uedo, hanggang Park sa Seoul kan Oktubre 26 hasta 27. Sigon sa Philippine Embassy sa Seoul, sobra sa 48,000 katawan nagdagsa sa music festival na inisyatibo ni the Korean Minister of Culture, Sports and Tourism Minister Yoo En-chun. As in Korean Foundation for International Cultural Exchange, President Park Chang-sik. The networking night was a particularly meaningful experience, allowing me to engage in depth conversations with artists from around the world through the universal language of music. I hope that these connections will lead to future collaborations, sigun pa ki Junella. Naging tampok man sa Granding Music Festival and Philippine Village, konsein, pinag-orgulyuman kan mga Pinoy duman ang mga magagayo na tourist attraction sa Pilipinas, kaibahan ang magagayo na tradisyon asin kultura kan nasyon, tanganing makainganyo nin turista hali duman sa South Korea. Tapos sa Rupaman, ining manunungod man ki Jake Cuenca. May naramdaman ako ki Jake Cuenca. Di sa Kamsure. Pero may nalink digdi sa iya kan panahon. Ay, Diyos ko. Estado yan kan mga taga Kamsure. Pinartiman kan aktor na si Jake Cuenca sa iyang journey sa pagtalikod kan pag-inom nin arak, lalo na kan kaito na inaatake siya nin depression dahil sa problema. And then you have to really parang go through obstacles to confidently say na okay, hindi na ako iinom. I've put in so many years na I can confidently say hindi na ako iinom. But like a year is not even enough to say that. Parang 2 years you are just getting the confidence to say it. On the 3rd year mo masabi na, okay, I can live without ever drinking again. Dagdag pa niya. How true? Because of kumbaga moving on and making those decisions, nakita mo all these great things happen in your life. So parang nandun ako sa this is the right path. This is the right decision, sabi kan aktor. Be patient. Ako man, man siya madali minsan, pero you just have to trust the process. Trust God na ini ang tamang direksyon, advice pa niya. Nagray na kinarag kiton Jake Cuenca. Hindi na mag-inom sa Agua de Pataranta. Tapos din na maleng sa usad na politiko. Tapos sika. Minsan ang mga artista nalilink man po sa mga politiko. Minsan naglalaog pa sa kontrobersiya. Hindi sa Kamsure, igwa po dikting nakapir ang mga politikong nalalink sa mga artista.
kuldig din mga politiko sa bako sa Camarines Sur kundi sa Rion kan Bicol. Ni ba nalilink sa mga artista? Hindi mayo man kitang magiging bukayan. Sabi nga ni kayan, yan buhay. That's life, buhay maninda yan. Kumbaga, iyo man yan kaugmahan, kanibang politiko, kanibang artista. Mabingani kan mga gurang, lambang gibo, pakinabangan. Sinabi man ni Quad Committee Overall Chairman sin Surigao del Norte 2nd District Representative Robert S. Barbers na magpapadara sindaliwat ng imbitasyon kay dating Presidente Rodrigo Duterte na dahil nagsipot sa enot na imbitasyon ka na Kamara dahil may minamati subuot sa sayan salod. Pero naginibong makatindir sa Senate hearing kan Oktubre 28. Baka pinag-iisnab kay niyan Kongreso. Maloya nga ka mo, mga congressman. Hindi ako sa mga senador. Kaya undig na sa kuya mga kaalyado. Kanya sa Kongreso ko lang ang kaalyado ko dyan. Taga mo man kan Quad Committee sa November 7. Masunod kaning pagdangog dapit pa man sa extrajudicial killings kan si Duterte pan presidente kan sa tuyang nasyon. Sigon ki Manila Representative Bina Abante, co-chairman kan Quad Committee, magayon man subuot kamugtakan asin salod ni Duterte kan magatubang iniduman sa Senate panel na kinabibilangan kan mga harani niyang kaalyado, sabi ko na sinda Senador Ronald Bato de la Rosa sin Bungo, kaya siguradong kakayanon kaining makaduman sa Senado. We expect the former president to show up in our next hearing. We have many questions to ask him about his war on drugs and the deaths that resulted from it. We believe his answers will give us a more complete picture of the EG case, sabi pa ni Abante. Kumbaga sa Kongreso nag-atras siya, mahiling niya si Abante. Igon kay Abante, mas masakit na hapot ang sisimbagon kan dating presidente ali sa Quad Committee panel. Asin dahil man subuot matugot ang mga kongresista na magpauranin lamuda si Duterte arog kan ginibo kay ni sa tubangan kan mga senador. Matapos na bigong mag-atindir sa Quad Committee sa enot na imbitasyon kan Oktubre 22 nangako sa committee ang abogado ni Duterte si Attorney Martin Dilgra na matubang sa Kamara ang dating Chief Executive basta palampason sa namunan Todos Los Santos Onya na pagkaaldaw. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa laon Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Good pa lumipat siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Mga misis,
mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal ng usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, pero issue yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana po kitang 37 minutos makalampas na alas 9 pagkaaga. Kumusta man dyan sa mga parantabay niya to, dyan po sa San Jose, Bao, Camarines Sur. Ki punong barangay Nini Ablan, asin man ki Manay Munching Maglapid. Siyempre dyan sa Bao Catholic Cemetery. Yan po yan sa Barangay Bulwang. Sabi dyan, sa Banuan ka na buhay, relief distributions, continuous assessment of damages caused by Typhoon Christine are underway. The local government has released thousands of food packs, rice and sardines to barangays which have submitted the names of typhoon victims immediately. After October 24, when the Sangguniang Bayan has declared a state of calamity, some more packages are ready for pick-up by barangay officials at the LGU social welfare offices. While the LGU does its obligation to its constituents, non-government organizations and civic-minded individuals have bits in the spirit of bayanihan. Already Project Susog, a buhi-based organization, has received donations and distributed the goods to the most affected residents. Project Susog as a beneficiary of the Huruan Pares donation and Tiwi Albay. Gubernatorial aspirant Bong Rodriguez and non-traditional politician Dr. Felipe Fortuno, who through his hat in the 5th District political ring, have channeled food packages to comebacking Mayor Margia Aguinildo. She opted to give the goodies to the severely affected like barangays Monte Calvario, Ipel, and Iraya. Former Councilor Christian Etsipari, called as the walking hospitals, continues to do his apostolic work. He rounds up the sick despite the bad weather for free. For this, some have reached out to him, sent clinical kits and even money without soliciting from the kind individuals. Etsipari is running as Aguinildo's vice mayor in the May 2025 elections. Meanwhile, relief drives initiated by Buhinuns within and outside of the town are going on to help the typhoon victims. Ibang nasyon man daw kita na hilinganin potential si US Vice President Kamala Harris na manggana
sa nagraraning US election. Sigun sa international news correspondent Virginia Contreras gikan sa San Francisco, California, bigsaysay kay ni nagitgitan ang laban na kunsain bangan boto asin day subot ninda aram kung sisay ang maluwas. Katakod digdi piga pangadyi man subot ninda na marhay ang manggagana na kandidato. Sigun man sa Filipino community niyaon duman sa Estados Unidos kan administrasyon man ni Trump magayon ang ekonomiya alagad antes na magtukaw si Trump gikan subot ini ki Obama. Dugang panin Contreras na haloy na ini kumo American citizen asin pag-iisip pa man giraray kay ni na adopted citizen kan nasambitan ng nasyon asin man saro sa mga requirements and pagrespeto sa konstitusyon kan Amerika huli ta iniman subot ang nagtataw sa indanin giya o direksyon kung paano kay ni poproteksyonan ang gobyerno kan Estados Unidos. Pigtawan doon pa man ni Contreras na nagsusunod sinda sa kun ano man ang konstitusyon asin kun ano ang sa hiling kay ning tama asin saro sa mga probisyon kan konstitusyon kan nasyon and the right to self-determination. Iyon ni ang basehan ang tao iguanin diretsos na sunodon ang sa iyang kaugmahan asin diretsos na magpili nin mga desisyon na mapabor sa iya. Bigsaysay pa kaini na kung si isay man sa mga kandidato ang nagsusuporta sa konstitusyon kan Amerika duman man subot ang sa indang suporta. Para naman sa iba, laog sa kwalifikasyon si Kamala Harris. Marumduman na si Kamala Harris sarong Asyano o asin African American na nag-adal nin abogasiya duman sa Howard University na universidad kan mga Black Americans na nag-adal pa subot si Harris sa UCSF sa College of Law. Makalis man sa pag-adal naging senador si Harris, naging Attorney General sa ilingman ni Contreras na pwede subot manggana si Harris alagad gitgitan ang laban kontra kay President o dating US President Donald Trump. Sa ibang nasyon kaya kung minsan ang babae dihado. Kapag abot po sa pagmanihar sa gobyerno, mas maray man giraray ang lalaki. Kadigdi po sa nasyon Pilipinas nga ni kayto, nagkapot si dipuntang Presidente Cory Aquino. Kailan kan it's a people power. Pero kayto okay pa man. Kaya lang pag abot man ki dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, duman naglala so kamugtakan kan Pilipinas. Naging rampante sa korupsyon. Malangan ita nakasuhan pa siya nin plunder, naggakod sa liog. Nagborobogkos sa gin sa liog. Kailan kan house arrest. Kumbaga, madramang presidente. Ining si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kaya sa tao, nagkaiguan ng simpatiya, ay, aro talaga nga may hilang. May bugkos nga nga sa liog. Ito pala, kadramahan man sa natanganing siya pagpara-imbestigaran kung ano-ano. Pagparahaputon sa mga naging anomalya niya. Tapos kan panahon man ni dating Presidente Rodrigo Duterte, nakulman sa mga ginibong mga karahayan si iba tubo man sa mga kalungkutan. Malat
kumbaga naipalubong si dipuntong Presidente Ferdinand Edralin Marcos Sr. Tapos si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo nakalibre sa iyang kaso. Kaduman sa kaso niyang plunder, tapos pinalibre sa house arrest. Kumbaga, naiiba man talaga. So, pagiging presidente ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Tapos, so, kampanya laban sa illegal na droga. So, nga ni kadakol man kan nagkadaranyara ng mga Pilipino na mga binawianin buhay sa pantutukhang. Pero, nabawas-bawasan sa mga imbulto sa illegal na droga. Kaya langon yan baga sa panahon ni Presidente Bongbong Marcos, sabi basado sa mga nag-oobserbar, nagdadakol na naman ang illegal na droga. Nagbabalik na naman. Ay anong nangyari? Kumbaga, ini pong kampanya laban sa illegal na droga, dakol na ang binawianin buhay. Dakol na nagkaarakpiktara ng mga Pilipino. Pero halos dahil man giraray nag-uuruntok ang mga imbelto sa pagbariwas kan illegal na droga ining syabo. Pagpaparagastusan kan sa tuyang gobyerno. May mga programa baga sa rehabilitasyon kan mga imbelto sa illegal na droga. Igwa pa nga ning mga pinagpapakonstruhir, mga pigkonstruhir na inaapod balay silangan. Na nga ning dyan i-rehab ang mga imbelto sa illegal na droga. Kaya lang ang hapot, ano daw, masolusyonan daw, maresolveran ang problema, ang laban sa illegal na droga, digdi sa satuyang nasyon. Nakadepende man po girara yan sa tuyang mga namamanwaan and siyempre sa mga nanunungdan kung ano ang sa indang gigibuhon para masolusyonan ang problema laban sa illegal na droga. Tapos sa kooperasyon kan lambang sa rosa sa tuya. Na kung talagang sincero ang mga nanunungdan na mapuho ang illegal na droga sa tuyang nasyon, ay kaya po yan nagibuhon. Kaya lang may mga nasa likod na talagang masakit puhoon. Dapat iyo po inan mapuho ang nasa likod kan illegal na droga. Kung mga sairisay iyan, magpolitiko pa man yan, magsindikato, negosyante, yan po ang dapat na mapuho. Yan hanapon, tapos puhoon. Sa konsigi sa naman ang kampanya kan gobyerno laban sa illegal na droga, pero rayaon man ang mga nasa likod na yan, masakit, dipisil po yan. Pinunana ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kumbaga dapat mas naging may ngipon ang kampanya laban sa illegal na droga. Kaya lang garo biglang luminumbay pag-abot digdi po kay dating Presidente kay Presidente Bongbong Marcos. Nagbabaralay ka na naman sa iba. Kan masakit po kayo ni so mga dati man ang iba na embelto ang nagkakadarakop. Anong nangyayari sa kampanya laban sa illegal na droga? Pero so imbes na mawara na ito, magpurondo na, iyo man giraray. Pagkakadakop so iba kaya pinaparelibre na. Ang paghuna, mauruntok na, nagbabalik.
Sa dating mga gawi, an iba niya tong mga naging embel to sa illegal na droga, digdi sa satuyang nasyon. Dapat ko ta, warningan, dahil mag-utro kayan da, mas malalaan sasapunin dong kastigo. Ang dapat ko ta, yan ang ipataw na kastigo, digdi sa mga datihan na pinalibre, tanganing makapagbagong buhay, kundi dahil man nagbabarag-o. Tapos perming ang rason, pagtios ay inda. Pagtios, dahil ka mo nakakatirios. Ako yan pagtios. Kung pagtios ang rasonin do, makatios ka ta ka muna, pinalibre na ka mo. Sa indong kasalan, dahilan sa droga ay magbagong buhay na ko ta. Na magbalik. Tapos iniman pong aram daw nindo, mga kababayan. Kinakaipuan at tabangan ang sarong lalaki duman sa Brazil na nagpasikat asin pigkawatan ang nadakop na sawa. Makali sakmalon ini sa dungo ka na porbaran kay ning hadukan. Ay buisit mang papasikat man kaya. Pigra ni pakan lalaki sa mga tao nakapalibot sa iyan kapot na sawa kung baga digdi sa satuya irago. Kung sa iriga ijo nagarupig papatakot. Nagpadagosan pasikat kan lalaki asin kan hahadukan kay ni sa likod kan payo an sawa bigla na sanang nagatubang sa iyan sawa asin kinagat ini sa dungo. Ay nagbutas ang sawa sa pagkakagat sa dungo kaya kinakaipuhan ining tabangan kan mga tao. Pera sa lugad sa dungo mayo naman ibang pigsapo na lugad ang lalaki. Bako man makamandag ang sawa na nagkagat sa iya na sarong anapod buwa constrictor. Mahihiling ang mga halas na ini sa Central and South America na kadalasan yaon sa agricultural areas in man rainforest. Pwedeng mag-abot ang laba kan mga halas na ininin hasta 14 metros pambihira kasyahan. Hindi ang tristidig dita pinagahadukan ang paghunay niya mabuot so irago. Tarang kagaton sakmalon siya sa dungo. Hindi ka magpara suba-suba sa irago man yan o halas. Kumbaga mga hayop yan. Parehas man yan kan ayam. Kundi ang ayam, kung talagang ataman mo man, man yan basta kakagaton, dawa rungaw. Yan ang bilib ko man po sa ayam. Dawa anong karungawan kan ayam, basta ika nagaataman. Ayaw pa kung nadangog na kinagat. Naglalaong paman na Philippine Hotel Owners Association na mapapano paman in mga bisita and pirang mga tourist destination sa nasyon ngunya na panahonin undas. Ini ang dawa na nag-agi ang bagyong Christine sa nasyon. Sigon ki Philippine Hotel Owners Association Executive Director Benito Bingzon na posibleng magkaigwanin na pagbaba kan numero kan mga turista sa mga party kan na inagihan kan na bagyo.
And all sense di kayaan saro sa mga pigkukonsiderar kan mga hotel owners na peak season sa nasyon. Yan, garo malabo po yan. So yung mga peak season, nagkakaigwanin po 80 hasta 90% ang bookings. Yan, dayan maabot sa 80 hasta 90 ta, ang ibang ani, garo dayan managpuruli. Siyempre, ang iniisip, kung nali duman sa Metro Manila, enot na enot, subiyahe na kaabala, ngunya na mga panahon. Tapos, magastos ka na pamasahe. Kaya, ni ba, karo, dahil na muna nagpuruli digdi sa probinsya. Sa pagbiyahe pa lang, manganganaan ka po ngunya na panahon. Kumbaga, grabe ang kapagalan, perwisyo. Pwede man yan na isilibrar mo, dumana sana sa imong lugar na pinagtatrabahuhan. Magpangadji, tapos magsulunin kandila sa simbahan, magpamisa. Man sa mga mahal sa buhay na mayo na digdi sa kinaaban. Man sa syudad ka na Iriga, si Dar, Undersecretary Niña Taduran, representing AXIS Party List, Eban, si Mayor Exudibas and Vice Mayor Edsel Dimaywat, iyo ang nangenot sa successful relief distribution naman sa San Vicente Sur, ngunya na pagkaaldaw. Providing essential assistance to 500 affected families. This initiative was carried out in coordination with Punong Barangay Vincent Noel Nagrampa and local barangay officials who submitted list of affected families during the calamity, showcasing the collaborative effort to support the community during this challenging time. Ano ta dyan sa nasa San Vicente Sur? Ano man sa ibang mga barangay na apektado kan baha, apektado kan kalamidad. Saka kung iisipon nga ni dyan baga San Vicente Sur, ay mga ayaw dyan binabaha, ayaw man dyan baha. Anyari? Isip-isip mga taga-Iriga, natatarog kayo ng sistema. Makahinanakit mo baga dakol man pa nagka-arepektaran sa mga barangay na binaraha digdi sa siyudad kan Iriga. Hindi ano ta ang napili pa ni Dar, Undersecretary Niña Taduran an San Vicente Sur Iriga Nagayo. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa Sinmana Jonathan Oliva. Sa lado technical si James Oco. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating RPN
Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations, mas pinalakas. Awards, Southeast Asian Premier Business and Achiever Award sa aming mga natanggap 4-time Best AM Station Awardee. DWIZ 882 4-time Best Radio Newscaster Awardee. Dennis Antenor Jr. 3-time Best FM Station Awardee. Home Radio 97.9 2-time Most Promising TV Station Awardee. Aliw Channel 23 at Best Public Service Radio Host Awardee, Bragi Braganza. Pangakong itutuloy ang pagbibigay ng tamang balita at tamang paglilingkod at isang malaking pasasalamat sa tiwalang naibigay sa amin. Pakaasahan yung gagawin naming malaking inspirasyon ito para ipagpatuloy ang maglingkod sa lahat ng Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today, making your world a little easier. Whirlpool. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Humanda na sa mga malalaking balita. Trending viral. Pinag-uusapan sa buong Pilipinas at buong mundo. Ronda Pilipinas Headlines. Narito na ang mga headlines na rumoronda sa Pilipinas. Ronda Pilipinas. Matapos lumabas ng bansa, Bagyong Leon, bagyapang humina, lalawigan ng Batanes, pinadapa. Ronda Pilipinas. Kasabay ng paggunita ng Undas, Manila LGU, may apila na sa bumibisita o may apila sa mga bumibisita sa mga sementeryo. Ronda Pilipinas. Pagharap ni dating Pangulong Duterte sa Quadcom hearing, iginiit ng isang kongresista. Ronda Pilipinas. Balita sa ibayong dagat, kawalan ng snow sa Mount Fuji, ikinabahala ng isang eksperto. Ronda Pilipinas. Poponan ng Farm Fresh sa PBL, mayroon ng coach. Ronda Pilipinas. Sa balitang showbiz, ang Halloween costume ni na Carlos Yulo at Chloe San Jose, pinaburan ng mga netizen. Ronda Pilipinas. Hindi pinirmahan ng employer ang leave ng solo parent na empleyado. Alamin mamaya ang kaparusahan sa NBI. Nako, bawal ito. Ronda
Pilipinas. At pagbilis ng pagtibok ng puso, delikado nga ba? Mamaya, let's prove it! Ronda Pilipinas. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. May naninindak ko. Ayan. Ayun, pagbigyan nyo na kami. Friday ngayon. Unang araw ng Nobyembre. Nararapat yung kanta. Ano ba yun? Kung nakikita ninyo yung nakikita ko, huwag nyo na sana makita. Unang araw ng Nobyembre, kakanta si Michael Jackson sa background. Ngayon po ang unang araw, mas kilala po ito bilang Todos los Santos o All Saints Day. Sa mga Katoliko, isang mahalagang araw po ito. Sa mga simbahan, solemnity po ito. Ibig sabihin, ginugunita po ang lahat ng mga banal na nasa kalangitan na nakasama ng Panginoong Diyos. Kaya po tinawag ito na All Saints Day. Dito sa Pilipinas, tradisyonal na ang ating mga kababayan ay nagdadagsaan na po sa mga sementeryo, mga kolumbaryo, mga memorial parks at sa mga lugar kung saan nakalagak ang kanilang mga mahal sa buhay para mga yumaong mahal sa buhay para kanilang magunita at ipagdiwang ang kanilang buhay. Bakit thriller, Daryl? Ano ba kahapon? Kahapon ay holiday. So maraming mga nagpa-thriller dyan ng kanilang mga costume, mga bata, matatanda. Aba, sa Eternal Gardens, kahit mga aso sa kanilang Eternal Paw Parade, kasama sa mala thriller pero magandang mga costume na inihanda ng kanilang mga fur parents. O yung mga nasa cemetery ho ngayon, yung mga nasa memorial parks, columbariums, mag-ingat-ingat po. Maganda na ngayon ang lagay ng panahon dito sa Metro Manila at kung nasaan man kayo, sana maganda ang lagay ng panahon. Ini-enjoy ninyo yung tinatawag nga nilang bonding at reunion. Ginagawang reunion madalas ang araw ng mga kaluluwa at araw ng mga santo, unang araw ng Nobyembre, ginagawang family reunion ito at sana'y mag-enjoy po kayo at magkaroon ng maganda at napakasiglang long weekend. Magandang araw po Pilipinas. Kayo nakikinig at nanonood na palatutunang Ronda Pilipinas. Live na po tayo ngayon sa DWIZ 882, DWIZ News FM Regional Stations. Sa mga kababayan natin sa RPN Radyo Ronda, magandang araw po sa inyo. Sa mga ginagawang radyo ang kanilang mga TV sa DWIZ News TV at Aliw Channel 23. Ngayong Todos los Santos, November 1, 2024. Can't banking just work? Hanggang alas 11 ng umaga sa isang oras ng balita at impormasyon sa ngalan ni Dennis Antenor Jr. Ako po si Daryl Justin. Ronda Pilipinas. Bago natin pasadahan ang detalye ng mga balita sa oras na 9 na sandali makalipas ang alas 10 ng umaga, alamin po muna natin ang magiging lagay na panahon. Pero ang maghatid po sa atin ng weather report ngayon, nasa linya ng ating komunikasyon, si Miss Glyza Esculiar, weather specialist po ng Pag-asa. Pinakahuli, pinaka-latest, pinaka-napapanahon, whether we like it or not, ito ang magiging DWIZ Weather Report. Miss Glyza, magandang araw po. Daryl Justin ng DWIZ at Aliw Channel 23. Hello, Miss Glyza. Magandang umaga po. Opo, magandang umaga rin po sa inyo, Sir Daryl. At para po sa lagay ng ating panahon, tuluyan na pong nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Leon.
kaninang 1:30 po ng madaling araw. At ang trough po nito, extension, ay nakaka-apekto pa rin naman sa kanlurang bahagi ng Luzon. Kaya naman po asahan sa Zambales, Bataan, Occidental, Mindoro at Palawan ang maulap pa rin kalangitan na may kalat-kalat na ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa trough ng Bagyong Kongre. Ito po international name ng Leon. Sa Visayas at Mindanao, kasama na po ang Metro Manila, ay asahan naman po ang maaliwalas na panahon at posible po ang mga localized na mga pag-ulan. Yan po ang latest mula dito sa Weather Forecasting Ma'am Center. Glyza, Opo. Ma'am Glyza, ako'y may dalawang katanungan lang po. Ma'am, dumaan na po itong si Christine at si Leon, pero hindi pa po ba nakikita na maidedeklara anytime within this week or next week ang panahon ng La Nina? Sa ngayon po, nasa developing stage pa rin po ang La Nina. Ang inaantay po natin from this week to next week po ay yung onset po ng amihan. So maaari po tayo mag-declare ng onset within the first half of November. Okay, tapos ma'am, ngayon po ay unang araw ng Nobyembre. Ilan po ang posibleng pumasok na bagyo sa mga panahon dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility? Meron po tayong inaasahan na 1 o 2 ng November at 1 o 2 rin po ng December.